zusammen lesen. Mari kita baca bersama-sama deklarasi. 1, 2, 3. Inilah kabar baik. Saya diselamatkan oleh kasih karunia Allah, oleh perbuatan saya. Saya dibenarkan, saya dibukakan, dan saya diberkati di dalam Dia. Sekarang saya tahu segala terjadi hidup saya untuk kebaikan. Karena saya dipanggil sesuai dengan rencananya. Bersama kita hidup untuk kemuliaan Allah. Moment. People is our mission, connect with God and make disciples. Later blessings. So. Ja, Endurance bzw. Ausdauer bleibt auf Kurs. Das ist unser diesjähriges Thema im umfassenden Segen. Tema kita saat ini adalah tetap pada jalur atau tentang daya tahan. Und wird unsere Reise durch das Buch Jakobs abschließen. Dan ini akan menutup perjalanan kita di kitab Yakobus. Bei dem Studium des Buches Jakobs haben wir hoffentlich gelernt, ada suatu studium yang mempelajari wie es für uns möglich sein kann, zu versuchen, ein Leben in Weisheit zu führen. Untuk hidup dalam hikmat. Das bringt uns dann zu dem umfassenden Segen, unfachen großen Segen. Dan ini akan adalah berkat yang besar. Diese letzte Serie, bleibt auf Kurs, durchhalten, soll uns helfen. Seri ini akan membantu kita, fähig zu sein, den Kurs zu halten, memampukan kita untuk tetap berada pada jalur, damit wir in diesem segensreichen Leben bestehen können. Supaya kita dapat menang dalam kehidupan yang banyak tantangan. Hendra hat uns letzte Woche schon auf Durchhaltevermögen und Ausdauer eingestimmt. Hendra minggu kemarin sudah banyak menceritakan tentang hal-hal untuk bertahan dan tentang daya tahan. Wir führen die Serie mit dem Titel Bleibt auf der Spur, bleibt standhaft heute weiter. Dan hari ini kita akan tetap melanjutkan tema ini, tetap berada dalam jalur. Und konzentrieren uns auf das Thema Ausdauer. Dan berkonsentrasi terhadap tema daya tahan. Dafür lesen wir Jakob Kapitel 5 in die Verse 7 bis 9. Kita belajar sekarang dari Yakobus 5 ayat 7 sampai 9. Vers Nummer 7. So seid nun geduldig, Brüder und Schwestern, bis zum Kommen des Herrn. Siehe, der Bauer wartet auf die kostbare Frucht der Erde und ist dabei geduldig, bis sie empfange den Frühregen und den Spätregen. Vers Nummer 8. Seid auch ihr geduldig und stärkt eure Herzen, denn das Kommen des Herrn ist nahe. Vers Nummer 9. Seufzt nicht widereinander, damit ihr nicht gerichtet werdet. Siehe, der Richter steht vor der Tür. Zusammenfassend möchte ich gerne sagen, Saya mau memberi kesimpulan. Wir können sicher dastehen, wo wir sind. Kita bisa aman di mana kita berada. Weil Christus an der Tür steht. Karena Yesus berdiri di pintu. Wir können alles ertragen. Kita bisa menahan. Wir sind für alles gewappnet. Kita telah dipersenjatai untuk segala sesuatu. Weil wir wissen, dass Christus bald kommt. Karena kita tahu Yesus segera datang. Es braucht viele Anstrengungen, um einen sportlichen Wettkampf zu gewinnen. Banyak hal yang harus dilakukan untuk memenangkan pertandingan. Die Wettkämpfer brauchen Stärke und spezielle Fähigkeiten.
Para petarung-petarung atau olahragawan membutuhkan kekuatan dan juga kemampuan yang spesial. Die Wettkämpfer sollten auch eine Strategie entwickelt haben, Mereka pun juga butuh strategi um das Ziel als Erster zu erreichen. supaya bisa memenangkan pertandingan itu. Mit den jeweils einzelnen Eigenschaften wird es schwierig sein, ans Ziel zu kommen. Hanya dengan salah satu saja dari karakter ini susah untuk bisa mendapatkan tujuan mereka. Aber die Koordination aller erforderlichen Eigenschaften wird zum Erfolg führen. Tapi dengan koordinasi dari semua persyaratan atau hal-hal yang dibutuhkan, ini yang akan membawa kepada keberhasilan. Wir sollten körperlich und geistig stark sein. Kita harus kuat secara jasmani, secara tubuh, dan juga secara rohani. Und oft müssen wir uns auch auf unsere anderen Teammitglieder verlassen können. Dan seringkali juga kita harus bisa mengandalkan atau bekerja sama dengan anggota tim yang lain. Es gibt jedoch eine wesentliche Eigenschaft, Tapi ada juga ciri khas yang lain die für den Erfolg des sportlichen Wettkampfs unbedingt erforderlich ist. yang benar-benar harus diperlukan untuk mencapai keberhasilan dalam suatu pertandingan olahraga. Und das ist Ausdauer. Dan itu adalah daya tahan. Wir können stark, klug und geschickt sein. Kita bisa kuat, pintar, dan hebat, Aber wenn uns die Ausdauer fehlt, tapi kalau kita tidak punya daya tahan, wird uns wahrscheinlich die Energie ausgehen, bisa jadi energi kita habis bevor wir unseren Sieg sichern können. sebelum kita bisa mendapat kemenangan itu. Auf der anderen Seite können uns bestimmte Qualitäten fehlen. Dan di sisi yang lain bisa jadi ada kualitas-kualitas yang kita kurang. Aber wir können trotzdem gewinnen, Tapi kita bisa menang wenn wir genug Ausdauer haben. kalau kita punya daya tahan yang cukup. Und die Frage ist, welches ist unser Wettkampf? Pertanyaannya sekarang adalah apa yang menjadi pertandingan kita? Gott möchte, dass wir den Wettkampf um unseren Glauben an ihn gewinnen. Tuhan mau kita memenangkan pertandingan iman kita, kepercayaan kita kepadanya. In gleicher Weise erfordert das Beenden des Glaubensrennens auch Ausdauer. Dan sama seperti tadi, dalam hal ini juga kita membutuhkan daya tahan. Es reicht nicht aus, ein Blitz in der Pfanne zu sein. Tidak cukup hanya untuk sementara, menang sementara. Gott möchte, dass wir Gläubige einen guten Start haben und das Ziel erfolgreich erreichen. Tuhan mau kita sebagai orang percaya memiliki start yang baik dan juga dapat berhasil mencapai tujuan. Wie können wir also Ausdauer auf unserem spirituellen Weg fördern? Bagaimana cara kita supaya daya tahan tubuh kita bisa meningkat? Es gibt 3 Gesichtspunkte, die wir aus Jakobus 5, Kapitel 5 und die Vers 7 bis 9 berücksichtigen sollten. Dan ini ada 3 hal yang kita bisa baca dari Yakobus 5 ayat 7 sampai 9 yang kita bisa mempertimbangkan. Gesichtspunkt Nummer 1 ist, dass das Ende ist in Sichtweite. Yang pertama adalah kalau akhir itu sudah di depan mata. Die wichtigste Beobachtung hier ist, dass Jakob sein Publikum aufruft, Hal yang penting di sini adalah Yakobus memberitahukan kepada orang-orang bis zu einem bestimmten Punkt durchzuhalten. untuk bertahan sampai pada suatu titik tertentu. Der Punkt ist das Kommen des Herrn.
Dan titik ini adalah tentang kedatangan Tuhan. In Vers 9 sagt er auch, dass der Richter an der Tür steht. Dan ayat yang ke-9 juga dia katakan bahwa sesungguhnya hakim telah berdiri di ambang pintu. Was bedeutet, dass das Kommen des Herrn nahe ist. Yang berarti bahwa kedatangan Tuhan sudah dekat. Wenn wir an einem Rennen teilnehmen, ist es hilfreich zu wissen, Kalau kita ikut serta dalam pertandingan lari, sangat penting untuk tahu wie weit wir von der Ziellinie entfernt sind seberapa jauh kita dari titik akhir und wann die letzte Runde beginnt. dan kapan ronde terakhir dimulai. Wenn wir zur letzten Runde kommen Kalau kita sampai di ronde yang terakhir und die Ziellinie in der Ferne sehen können, dan tempat tujuan kita itu sudah bisa kita lihat, können wir mit einem letzten Energieschub laufen. kita bisa berjalan dengan energi kita yang terakhir. Ebenso sollten wir als Gläubige unsere Ziellinie kennen. Demikian juga kita sebagai orang percaya harus tahu titik tujuan kita. Mit anderen Worten, wann wir das Licht am Ende des Tunnels sehen werden können. Dengan kata lain, kapan kita bisa melihat cahaya di ujung suatu tunnel. Für uns ist wichtig, dass ein Ende in Sicht ist. Buat kita adalah penting untuk bisa melihat akhir itu di depan mata. Für uns ist unsere Ziellinie die Wiederkehr Christi. Dan garis akhir kita adalah kedatangan Yesus kembali. Wenn Jesus sein Reich in Fülle errichten wird. Pada saat Yesus melengkapi kerajaannya. Für uns ist auch wichtig zu wissen, bagi kita ini juga penting untuk tahu dass diese Ziellinie nicht weit entfernt ist. Bahwa garis akhir ini tidak jauh. Wenn wir wissen, dass Jesus zurückkommt, kalau kita tahu bahwa Yesus segera datang und bald kommt, können wir in unserem Glauben bestehen. Kita akan bisa mempertahankan iman kita. Wenn wir zum Beispiel wüssten, dass Jesus bald kommt, kalau kita misalkan tahu bahwa Yesus segera datang, würde sich unser Leben radikal ändern. Hidup kita akan benar-benar berubah secara radikal. Wir würden dann unseren Glauben nicht so leicht nehmen. Kita tidak akan meremehkan iman kita. Oder so leichtfertig mit der Sünde umgehen. Atau dengan mudahnya setuju dengan dosa. Doch leben die meisten Christen so, tetapi banyak orang Kristen hidup seperti itu, als würde Jesus niemals zurückkommen. Sepertinya Yesus tidak akan pernah datang kembali. Wir sind geistig nachlässig und verschwenden unsere Tage. Kita secara rohani sembrono dan menghabiskan waktu-waktu kita, hari-hari kita dengan percuma. Wir sollten überlegen, mit einem Gefühl der Dringlichkeit und Erwartung zu leben. Kita harus mempertimbangkan dengan perasaan dan dengan seberapa pentingnya kehidupan ini. Denn Jesus wird kommen und er kommt bald. Karena Yesus akan datang dan dia akan datang segera. Wenn wir wissen, dass ein Ende in Sicht ist, kalau kita tahu bahwa akhir itu sudah ada di depan mata, wie können wir mit einem Gefühl der Dringlichkeit und der Erwartung leben? Bagaimana kita hidup dengan perasaan ini dan dengan harapan ini? Wie würde sich diese Dringlichkeit ändern, wenn wir mit Gott wandeln würden? Und wie würden wir andere behandeln? Bagaimana hal ini dapat mengubah hidup kita dan bagaimana kita memperlakukan orang lain? Der zweite Gesichtspunkt ist, es gibt ein Endziel. Hal yang kedua adalah ada tujuan akhir. Ja,
Siehe, der Bauer wartet auf die kostbare Frucht der Erde und ist dabei geduldig, bis sie empfange den Frühregen und Spätregen. Ja, Jakob verwendet landschaftliche Bilder. Yakobus menggunakan gambaran tentang seorang petani seinen Standpunkt zu veranschaulichen. untuk bisa memiliki satu titik utama. Ebenso wie der Bauer geduldig darauf wartet, Sama seperti petani yang dengan sabar menantikan hasilnya, dass das Land seine Ernte trägt sampai tanahnya itu membawa hasil, und er auf den Herbst und den Frühlingsregen wartet, sampai telah turun hujan musim gugur dan hujan musim semi, werden wir, die Gläubigen, aufgefordert, kita pun orang percaya ditantang geduldig die Rückkehr des Herrn abzuwarten. dengan sabar menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Das Prinzip hinter dieser Illustration ist, Prinsip dari ilustrasi ini adalah dass wir mit Geduld auf Gottes Segen warten. bersabar untuk menantikan berkat Tuhan. Ob es nun ein Durchbruch bei einem Projekt ist, Apakah ini adalah suatu hal untuk proyek kita, ein Gebet, das beantwortet wurde, atau doa yang menunggu jawaban, wir uns von Ängsten befreien können, bagaimana kita bisa dibebaskan dari ketakutan, oder es eine gute Versorgung gibt. atau untuk kecukupan, untuk hidup yang berkecukupan. Warten heißt jedoch nicht, untätig zu sein. Menunggu tidak berarti tidak melakukan apa-apa. Während die Bauern geduldig sind, Pada saat petani-petani ini bersabar, arbeiten sie sehr hart. mereka bekerja dengan sangat keras. Wir sollten also fleißig sein, Kita pun juga seharusnya rajin wenn wir auf den Herrn warten. waktu kita menantikan Tuhan. Aber die Landwirte arbeiten nicht ohne Grund so hart. Tetapi para petani ini tidak bekerja keras tanpa alasan. Sie bestellen den Boden, pflanzen Samen und wässern die Erde. Mereka mempersiapkan tanah, menanam benih, dan menyirami tanah mereka. Aber sie tun dies alles, Tapi mereka melakukan ini semua weil sie sich auf die Ernte am Ende der Saison freuen. karena mereka menantikan hasil panen pada akhir dari musim. Ebenso hart sollten wir Christen in unserem Glauben arbeiten. Demikian pula kita sebagai orang Kristen seharusnya untuk bekerja keras dalam iman kita. Dann können wir uns auf unsere Ernte freuen. Supaya kita bisa bersukacita pada saat kita menuai hasilnya. Wir sollten hart arbeiten, weil wir wissen, dass es ein Endziel gibt. Kita harus kerja dengan keras karena kita tahu bahwa ada garis akhir, ada tujuan akhir. Der dritte Gesichtspunkt, den ich ansprechen möchte, ist, dass das Ende nahe ist. Hal yang ketiga yang ingin saya katakan adalah bahwa akhir itu sudah dekat. Diese Aussage wird normalerweise mit negativen Bedeutung ausgesprochen. Perkataan ini atau hal ini seringkali diinterpretasikan dengan arti yang negatif. Wenn jemand sagt, dass das Ende nahe ist, bila seorang berkata bahwa akhir itu sudah dekat, bedeutet dies normalerweise, ini biasanya berarti dass das Verurteilung bringen kann und der Tod kommen kann. Bahwa penghakiman dan kematian sudah dekat atau sudah akan datang. Dies mag für die ungläubigen Teil der Welt gelten. Ini bisa jadi berlaku kepada orang-orang yang tidak percaya. Aber dies gilt nicht für uns Christen. Tapi tidak buat kita orang Kristen. Zu wissen, dass das Ende nahe ist, untuk tahu bahwa akhir itu sudah dekat, gibt uns Grund zur Hoffnung, Freude und Ausdauer. Memberi kita
tujuan atau alasan untuk berharap, untuk bersukacita, dan juga untuk memiliki daya tahan. Für uns bedeutet die Nähe des Endes nicht der Beginn der Verurteilung. Bagi kita, semakin dekat akhir itu bukan berarti dimulainya penghakiman. Es bedeutet vielmehr das Ende von Tod, Trauer und Schmerz. Tetapi berarti lebih bahwa ini adalah akhir dari kematian, dari kesedihan, dan sakit. Und es bedeutet den Beginn einer vollkommenen Vereinigung mit Gott, dem Vater. Dan ini berarti awal dari sepenuhnya kesatuan dengan Tuhan, Allah Bapa kita. Vereinigung mit Gott, dem Sohn und Vereinigung mit Gott, dem Heiligen Geist. Kesatuan dengan Allah Anak dan juga dengan Roh Kudus. In Vers 8 befiehlt Jakob seinem Publikum, di ayat 8, Yakobus memberitahukan geduldig zu sein und auf der Spur zu bleiben. Untuk tetap bersabar. Er begründet sein Gebot damit, dass Jesus bald kommen wird. Karena Yesus segera datang. Er führt auch weiter aus, wie man geduldig ist und standhaft bleibt. Kemudian dia juga berkata bagaimana seorang harus tetap sabar dan tetap berdiri teguh. Indem wir den anderen das Leben nicht schwer machen. Dengan cara tidak menyulitkan kehidupan orang lain. Oder es uns schwer machen lassen. Atau menyulitkan diri sendiri. Dann ermahnt er uns, dass wir verurteilt werden. Karena dia berkata kita akan dihakimi. Wenn wir nicht aufhören, miteinander zu murren. Kalau kita tidak berhenti bersungut-sungut dan saling mempersalahkan satu dengan yang lain. Er endet damit, dass der Richter an der Tür steht und deutet erneut an, dass Jesus bald kommen wird. Dan dia juga berkata bahwa hakim telah berdiri di ambang pintu yang juga mengingatkan bahwa Yesus segera datang. Ja, hier werden wir daran erinnert, dass wir Ausdauer im Warten haben sollten. Di sini kemudian kita diingatkan lagi bahwa kita harus memiliki daya tahan dalam kita menanti. Und währenddessen nicht miteinander hadern sollten. Dan dalam saat itu tidak saling menyalahkan satu dengan yang lain. Wenn das Ende nahe ist, bleibt keine Zeit für Streitereien. Karena akhir itu sudah dekat, tidak ada lagi waktu untuk berantem. Keine Zeit für hartnäckigen Groll oder Trennung. Atau untuk saling marah satu dengan yang lain atau berpisah dengan yang lain. Wir sollten standhaft bleiben und geduldig sein. Kita harus tetap berdiri teguh dan bersabar. Um in Frieden miteinander zu leben. Untuk bisa hidup dalam damai dengan satu dengan yang lain. Wie würde es für euch aussehen, geduldig und standhaft zu sein? Bagaimana hal ini dalam hidup kalian mengenai sabar dan berdiri teguh? Gibt es Meinungsverschiedenheiten in euren Beziehungen? Apakah ada perbedaan pendapat dalam hubungan kalian? Wie können wir Konflikte in unserem Leben so lösen, bagaimana cara kita menyelesaikan konflik dalam hidup kita? Dass wir friedlich mit unseren Brüdern und Schwestern zusammenleben können. Supaya kita bisa dalam damai bisa hidup bersama dengan saudara-saudara kita. Einigen von uns fehlt es vielleicht an geduldiger Ausdauer. Mungkin beberapa dari kita tidak punya kesabaran atau daya tahan. Weil es keine Vision gibt. Karena tidak ada visi. Oftmals haben wir nichts, wofür wir beten können. Seringkali kita tidak punya apa-apa yang bisa kita doakan. Nichts, auf das wir hoffen können. Tidak punya apa-apa yang kita bisa harapkan. Nichts, wo wir uns darauf freuen können. Tidak ada apa-apa yang bisa membuat yang kita nantikan atau yang kita buat kita bersuka. Wenn wir dieses Rennen des kompletten abgeschlossenen Glaubens beenden wollen,
Kalau kita mau menyelesaikan pertandingan lari ini, sollten wir ein Endziel vor Augen haben. kita harus punya titik akhir di depan mata kita. Was ist eure Ernte? Apa yang menjadi tuaian kalian? Wie stellt ihr euch eure Ernte vor? Apa yang engkau bayangkan mengenai tuaian kalian? Mit anderen Worten, worauf hofft ihr und wofür betet ihr? Dengan kata lain, apa yang kalian harapkan dan untuk apa kalian berdoa? Wie können wir unser Leben am besten gestalten, Bagaimana cara kita mengatur hidup kita während wir uns der bevorstehenden Wiederkehr Christi bewusst sind? pada saat kita tahu bahwa Yesus segera datang kembali? Kommen wir zum Schluss. Kita sekarang sampai kepada akhir. Wir sind aufgerufen, geduldig zu sein und standhaft zu bleiben. Kita dipanggil untuk bersabar dan untuk berdiri teguh. Weil wir wissen, dass ein Ende in Sicht ist, Karena kita tahu bahwa akhir itu ada di depan mata, haben wir ein Endziel, kita memiliki tujuan akhir, weil das Ende nahe ist. dan karena akhir itu sudah dekat. Weil die Rückkehr Christus nahe ist. Karena kedatangan Tuhan yang kembali sudah dekat. Sollten wir mit einem Gefühl der Dringlichkeit und der Erwartung leben. Kita harus hidup dalam perasaan seperti ini bahwa Tuhan tidak lama lagi datang. Weil die Rückkehr Jesus nahe ist, karena kedatangan kembali Yesus sudah dekat, sollten wir mit einem Gefühl der Dringlichkeit und Erwartung leben. Kita harus hidup dalam perasaan bahwa Yesus segera datang kembali. Wir sollten uns auf die zukünftige Ernte freuen. Kita harus menanti-nantikan tuaian kita. Und wir sollten standfest und geduldig sein. Dan kita harus berdiri teguh dan bersabar. Wir sind auf dem Weg, denn ihr seid auf dem Weg, denn ihr habt zum Beispiel diese Predigt gehört. Kita udah ada di dalam di jalan yang benar karena hari ini kita misalkan mendengar khotbah ini. Ich bilde mir nicht ein, dass ich irgendetwas bei euch bewege. Saya harapkan bahwa saya mengubah sesuatu. Es ist euer Gott. Bukan saya yang menggerakkan Anda, menggerakkan kalian, tetapi Tuhan. Euch über alles liebender Schöpfer. Yang mengasihi kalian lebih atau di atas segala ciptaannya. Der an und mit und in euch wirkt. Yang bekerja di dalam bersama dengan kalian. Nicht ich, nicht diese Predigt. Bukan saya dan bukan khotbah ini. Lasst uns beten. Mari kita berdoa. Hier, unser Gott, du sagst, dass du jedem Weisheit und Erkenntnis schenkst. Tuhan, Engkau berkata bahwa Engkau memberikan kepada kami segala hikmat dan pengetahuan. Der dich darum bittet. Dan kami memohon ini. Hier sind wir, mein Gott. Ini kami, Tuhan. Schenke uns mehr und mehr Erkenntnis. Berikan kami pengetahuan yang lebih dan lebih lagi. Helfe uns, dass wir dich und deine Pläne für uns immer erkennen. Tolong kami supaya kami bisa mengetahui dan mengetahui apa yang menjadi plan, menjadi rencana-Mu, Tuhan. Wir danken dir, mein Gott. Terima kasih, Tuhan. Amen. Amin.